Bonjour, Ludovic, conseiller de vente outillage du magasin de Merlimont. Je suis aujourd'hui très fier de vous présenter la nouvelle 18 volts Dexter. Compacte, légère et autonome, cette perceuse sans fil bénéficie de la nouvelle technologie de batterie lithium. Grâce à cette dernière, retrouvez sur le site internet leroymerlin.fr ou en magasin auprès de nos conseillers l'ensemble de la gamme 18 volts Dexter. A très bientôt!